Kangther wo Smai TV YouTube channel bai krung ye tongnai joto mma-mpha, takhu mkhu, hanao phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Tini yo nrao ni panda wo kautma tuibimo khe bodei, brom nang yo Miss Patal Koina Jamatia, TRPC ni chairman pocha maimo ni ching yo tini jora wo salporti tma tma samung bai krung ye tong, akhe bini samung ni deing yo chini dopha wo tma tma hamkrai, akhe joto lugo rao ni khaphang wo tma uaingsouhmung phai, abo rao no tui ye tini yo nrao bai kauma salai nai. Brom nang yo Miss Patal Koina Jamatia, TRPC ni chairman pocha maimo ni ching yo tini jora wo salporti dopha hampanda ni baoh ye samung tang tongmo ni sapa kasa ye tong ou. Abo ni samung tang deing yo no lainai 3rd August 2023 saltheh wo Tripura wo buskang borsi saisinoi, borsi kholpheh broi ching yo borsi kholpheh ba ma borsi ni bsing yo kaham quality rubber plantation bai nursery ni deing yo mkong bara rao ni rangkhau ri tong wo kchu ka yag nai ni panda TRPC ni deing yo haba kuar khe la yag nai ni baoh ye Rubber Board of India ni chairman Doctor Sanwar Dhanania ji bai malai ye kauma salai ha. Akhe abo dei no lainai 4th August 2023 saltheh wo Delhi yo thanng ye Vatican Sona Agrotech Private Limited ni founder and CMD Mister Rajesh Singh Rathore, akhe Executive Vice President Mister Monish Saxena bai malai ye Tripura ni brouh rao ni hampanda, akhe rangkhauri tong bai saoh drao yag nai ni panda nangmo kautma rao no tui ye salai ha. Abo no nuh ye joto lugo rao TRPC ni chairman Miss Patal Koina Jamatia ni sahka wo khasku thanngmo ni kautma kasa ye phai ha. Abo ni yakgu wo uchih ha 5th August 2023 saltheh wo Ministry of Home Affairs ni North East Advisor Shri A K Mishra interlocutor bai malai ye Tiprasa ni khaukchuimo rao no skru yag nai ni baoh ye kauma salaiphi ha. Akhe Tripura ni jonojati are khe ba mkong bara ni tuiphang rao bai buskang wo tre nangmo kautma rao no tui ye malai yag naima, akhe salai yag naima ni baoh ye pho kau kchaih bimo, akhe kabau bimo ni kautma pho kasa ye phaiphi ha. Bono Tripura hatheh ni lugo joto rao nuh ye bkha srangmo bai khakchang yagmo ni kautma kasa ye phaiphi ha. Bodei samung rao no nuh ye no joto lugo rao ni bkha wo uaingsouhmung akhe sungmung souhphai ha. Gboi gboi de bo Prime Minister Shri Narendra Modi ji ni Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas hingmo kau, bo kautma yarungba souhplung de ong no? Are hing ye bodei samung mtang rao no nuh ye lugo rao ni mkoih kiao samo ni kautma kasa ye phai ha. Bodei kautma kaham bai nangmo kautma rao no siphlai ye tong yag nai ni baoh ye choya khe krungphlai ye tong di Smai TV YouTube channel bai. Joto no khakchang ha.